Hello viewers, aji bi hoise koile bishi khushi pai kena moi yate Tuensang village KKL te ahi kena ase. Viewers, moi etu kile aise koise koile, aji moi aha toh hoise koile, moi laga viewers khan ke aro moi laga subscriber khan ke etu ekta, etu video sai kena apni khan laga mon te bujai dibole mon ekta thaka pra moi yate aha laga ase. Morom pra etu laga video kun sai ase, video skip nakuri di kena sabi, kile mane ekdam important laga kotha ekta ase. Aro moi etiya yate koi kena thaka toh hoise koile, Shri N Kaimang, Tuensang Village Citizen President ghor te ahi kena ase. Viewers, moi aji apni khan ke ki kobole ase, aro apni khan opor te ki bujai dibole ase, moi ekbar ena koi dibole mon ase. Aji laga topic toh hoise koile, yate bishi jun pra chutu chutu manu khan, nohoile etiya new generation khan kiba ase, age laga kahani toh bishi jun pra najani kena thake. Hoile bi, oh, manu pra etu koi ase koi, enaka na, enaka ase koi, koa lagai ase. Hoile bi main focus toh asol toh moikhan etu meaning toh janibo lage. Etu karne ase. Aro moi aji etiya ki hudibole ase, moi etiya apni khan ke sob enaka dikhai di ase. Poila yate moi laga sir agete koa nishina moi tai ghor te ahi kena ase. Aro tar toh hoise koile, viewers, moi aji apni khan opor te ekdam moi laga mon te chupai kena thaka laga ekta apni khan opor te moi declare kuri di ase. Etu toh hoise koile moi laga kokai koi kena moi enaka mati kena ase de koi kena aji moi laga viewers khan ke moi etu hosa kotha laga apni khan ke etu ekta enaka bujai di ase. Sir, aji moi apni logot ahi kena ena log kura toh hoise koile bishi khushi. Etu hi nohoi kena apni time bishi thakile bi moi nimite time dia karne bishi khushi pa laga ena koi di ase. Khushi paise. Viewers, etiya toh ki ase? Moi direct etiya point te jai ase. Especially yate moi laga viewers khan kun hi yate Chang community pra sai ase. Apni khan already etu ki laga festival ase, aro ki ase, apni khan sob manu pra etu jani kena thakibo. To Nangmilam toh ki ase na koi na aji toh moi etu apni khan logote detail etu janai dibole karne, detail olai dibo karne, viewers, moi aji moi laga sir, moi laga kokai osor te moi ahi kena ase. Sir, etiya Nangmilam nimite, etu Nangmilam toh ki ase, aro etu ki karne mati, aro bosti toh etu Nangmilam toh eki logot loi na noloi, alag alag bosti hoile bi, etu time loi kena ekbar ena koi dibo naki? Etu bi ami jana nohoi. Hoile bi forefathers khan aro bura buri khan ki kotha shari kena jaise, etu laga hi moi olop remind kuri dibo. Amar bhai Bongam YouTuber ghor bisari aha nimite ekdam khushi ase. Dibole eko nathakile bi etu kotha toh naharabo. Aro ami bi najana plus kuri kena nakobo. Kile ami aji misa misi koile Bhagwan samna te curse pai jabo. Etu pra ami ki janise, ami ki ki rakhi dise, moi amar public ke aro amar sob Naga manu ke, Chang manu ke, etu ami ekta short pra Nangmilam laga meaning toh koi dibo. Etu Nangmilam toh Chang kotha te Nangnyu koa toh sobse andhera te ma ase, Nangnyu. Lam, that means festival. To Nangnyu Lam. Nak koile andhera. Andhera majo te ma ekta Nangnyu. Etu koa laga meaning ase de, Nangnyu Lam. To amar Changsang forefathers khan Changsang te thaka time te, tai khan etu festival te olop mistake hoise hobola. To ekjone ekjon ke olop respect dia nai hobola. To enika kuri kena thaka time te ekdam andhera hoi jaise. 3 days, 3 night. Manu khan kunba kunba koi ase 6 days, 6 night koi. Kintu ami ke rakhi dia toh 3 din rati, 3 din din thakise koise. To etu time te Etu thun khan toh hoile, etu mithun laga sing khan hi aro etu chulai kena thakishe 3 days te. Aro dukhiya khan toh tau box etu khan hi bhangi kena chulaishe. Enika andhera te tokri aha toh etu ekta naam toh Namumulu koi. Toh etu pra etu tiger ekta ghor opor te ahi kena tar thaka pra ekdam andhera hoishe koi kena tar toh bear koi na ki ami khan rati te tar ke mari dishe. Toh manu khan toh til bi, etu tiger laga til bi soita ase koishe. Hoile bi ami jana toh maiphek pu, etu tuita ula, enika bochor toh tuita hi maiphek pu koi. Nohole choita satta thaka khisa toh jana nai. Hoile bi ami jana toh tuita, bochor toh tuita ulai kena thaka, tar ke mari dia pra etu nakthal, that means ngesak, darkness pra light hoi jaise. To etu pra etu chis hoile bi ami khan tar nimiti festival ekta hobo lage koi kena etu tu Bhagwan ke Shambli Mukha koi, etu ke chiju hoile bi dhorom kuribo lage koi kena etu July mohina te etu ami khan festival toh ulai jaise. To etu bi moon bi khatam hua rati te he, moonlight thaka time te nohobo, hoile bi ekdam rati te etu na nyulam toh etu bi clan hisab te ama khan Chang kotha te Ung clan koi. Etu khan pra hi tai khan cho etu din te Naknyulam thakibo de koi kena Ung clan sobse dangor wala bura hoa pra hi announce kuribo. Announce kura piche te aji etu Wanshi koi. Aji din toh. Aji din. Etu poila toh loi kena thakibole asile, kintu amar Chang community te Naknyulam toh ek din hi hobo lage, eki logo hobo lage. Etu government laga calendar te bi chuti holiday nimite etu fix kuri kena halibo. Koa pra hi etu moonlight nasai kena July 30 to August 1st etu hali kena ase. Kintu etia amar yate Hakchang aru Maksha Sangsangyo toh Ninyam tai khan toh etu August te etu moon mori kena dark etu time te tai khan August te etu lobo. Tai khan toh etu he solai kena amar Chang ke uniform kuribole bi kore, council pra kore. Hoile bi asol toh tai khan toh moon ni sai kena ketia andhera dark hobo, moon khatam hobo, etu time te he tai khan toh etu festival toh loi thake. Toh etu festival lobole toh etu mohina te maiki mota bi shadi nakore. Aro ghor bi nabanai. Aro kapra bi nabanai. Aji khatam hobole kam kuri thakile bi aji pra Wanshi koi, kali Yaojam kobo, aro Borshung toh Nakseng kobo. Wanshi, that means maiki khan etu dhan toh khondibo, gom jawar toh khondi kena aji etu pakabo. Aru mota khan toh bamboo laga sotok ola toh etu lobole jabo. Ani kena aru mongso loi kena rakhibo. Aru etu pura ready kuri kena kali phojor toh etu sobse pura Ung clan toh biscuit loi kena dibole ahibo. Etu piche te dusra clan khan toh dia baji start hobo. Etu bi umar komti wala khan he dangor wala khan ke kota kota tinta mongso, duita biscuit loi jai kena dile, etu choto wala pra dangor wala ke dile, dangor wala toh mongso charta nohole panchta, biscuit tinta nohole charta. Etu blessing. Etu bhai pra respect dibo, aru kokai pra morom dikhabo. Etu festival laga tu na. Etu eki mongso hoile bi regard dia baji, aru morom dikhai dia laga na. Andhera pra khushi hua, light aha ja pra, etu Nagnyulam tu aji tak etu nishina solai kena ahi ase. Koi kena etu short pra etu manu khan koa nimite ami nokoi. Hoile ami ki janise, ami ke forefathers khan ki kisa rakhi dise, moi tu tate stand ase de koi kena, especially amar Chang manu khan sob jani kena thakibo. Hoile bi etu ami bi Mokokchung te thaka time te amar abi, grandfather, Yamlong Chaba Chang, Mokokchung te thaka time te, Unglinga ko Chang, head Dobashi, tar 1905 pra Dobashi kuri kena aha, khisa khan, ta khan jana toh, pura Yamlong Chaba pra koa pra, etu khisa toh, tar aji koa nishina hi, ami bacha time te koa toh, na bori kena, tar koa toh, moi bi mon te aji tak ase. Etu pra, moi toh manu bi witness ase, ta khan koa toh, ami ketia bi misa nokobo, plus bi nokoribo, aro phila bi naphilabo. Etu nishina, amar Chang khan ke bi koi ase. Moi bosti bosti nahile bi, aha nishina. Aro Tuensang village te citizen kuri kena aha toh 2018 pra February 13 pra aha toh up to date. Aji tak ase. Etu pra Chang manu khan especially Nagnyulam laga khisa toh etu mon te rakhile ami khan future nimite, bacha bachi khan nimite, youngster khan nimite etu labh hobo naki koi kena aji amar bhai Bongam aha pra amar Chang khan sob ke, Naga manu sob ke etu Nagnyulam laga festival toh enika meaning ase de koi kena khata pra iman tak koi di ase. Wow. Viewers, kiman bi hunibole bi bhal, aro kiman bi khushi laga kotha ase. Moi toh bishi khushi paise, aro moi akha ase, aro moi bhabana ase. Kunba etia ajikali generation khan, nohole ajikali manu khan toh, sabi, asol kahani toh najani kena na, etia eni kuntu etia sir pra, nohole kokai pra koise, etu khan, moikhan etu khan kotha toh thik rakhi kena, mon te rakhi kena thakise koile, moikhan manu alag pra huda time te apuni bi thik reply dibole paribo de koina moi ekta etu moi koi dibole mon ase. Aro moi yate, sir, kunuba etu festival toh khotom hoi kena rasta khan bi kati, kiba kibi thake, etu ekbar koi dibo neki, sir? Paura kotha ase. Ki hudibole ase, ami jana toh koi dibo. Aji etu Wanshi ase, kali Yaojam ase. Yaojam, that means etu biscuit dia baji, mangso dia baji, kali toh ghor manu khan sob ke choto wala pra hi loi kena di jabo. Aro porshung toh 1st August te toh etu nijor nijor boha ghor sor pura sapha hobo. Aji pra etu summer pra etia toh winter jai ase. Bimar simar sob jabi. Etu logete koi kena bosti osor osor te etu drinking water well na. Etu pani kha pani sob sapha kuribo aro kheti rasta sob sapha kuribo. Etu din te he etu bimar toh khidai ase koi kena aro ghor ghor te ami khan bimar nahibo nimite ngaunam koi pata ekta ase, send kuri kena na. Etu ghor te sob rakhibo. Etu porshung he sob uthai kena loi jai kena jo amar ghor te bimar thaka sob etu loge philai ase koi kena etu pata bi phuki kena loi jai kena jungle te philai dibo. Enika sapha kuri kena rakha te etu Thik hoile bi, aji pra toh bemar semar jai ase de, jabi de koi kena, aro etu aji pra etu summer toh khatam kuri ase de, ami khan eta winter te jai ase de koi kena, enika announce kuri kena, wapas ahi kena buhi thake ghor te na. Etu nishina, etu sapha kura laga, aro bimar simar, etu sob khedai laga meaning etu ekta koi di ase. Bishi khushi paise. Apni enaka moi laga viewers khan ke bishi bujai di kena enaka koi dia nimite moi ekdam khushi pai ase. Aro moi yate specially aji yate Chang community kun pra he yate sai ase, apni khan sob logote happy Nongnuilam moi enaka apni khan ke wish kuri di ase. Viewers, aro yate moi age te koi aha nishina yate sir kuntu moi laga kokai ase. Sir, aji moi duijon laga video toh manu bishi jon pra sai ase. Moikhan kotha pra ekjon ekjon ke etu Nongnuilam, nohoile happy Nongnuilam de koina ekjon duijon ke kobo aro. Hoile aji yate moi laga platform pra apni Nongnuilam nimite ki wish kuribole, aro yate viewers khan ke bi apni ki wish kuri dibole ena mon ase? Khushi paise. Aji Nongnuilam festival de, etu channel, Bhai Bongam laga channel kiman jon sai ase, etu sa khan sob ke happy Nongnuilam, aro apni khan bemar simar nohobi, aji pra aro life te takat hoi kena, wisdom hoi kena, blessing hoi kena thakibi de koi kena, sob Tuensang Village citizen naam di apni khan ke sob ke salam logi di janai di ase. Aji Nongnuilam festival di amar bhai Bongam YouTuber, etu amar duijon ghor di aha toh ami khan eku dibole nai, hoile bi Isor pra long life rakhi dibi, blessing dibi, etu logi di token of love yate pongja naam di ekta amar Chang laga nyung gai goi mona ekta, apni kot jaga beraile bi, etu mona di apnar saman hali kena berabole memorable nimite etu apnar ke ekta di dibo. Thank you, thank you, thank you. Hello, viewers. Moi yate kokai logote aji aha toh hoise koile, moi kobole napara laga bishi khushi paise. Thanks de. Yate aji moi ke token of love dia toh etu pra, etu duita bosti pra di kena ase. Viewers, moi toh aji toh bishi khushi pai ase. Moi 3 saal age te kuntu Nongnuilam te Khutai bosti khan, council khan pra tai khan video coverage kuribo karne enaka jai thakise. To tai khan pra poila etu moi tai khan laga shawl, scarf nishina kobi, etu moi ke di kena thakise. Aro aji hoile bi sabi, bishi sundur ena di ase. Bishi khushi paise. Viewers, sabi, enaka ase. Age te koi aha nishina, moikhan sir logo, nohoile kokai logo te log kuribole tai busy thake. Aro moikhan free thaka time te etu nishina tai khan ke log kuribole enaka bi bishi tan thake. Hoile bi kali rati short time te hoile bi sir apni logo te enaka ahibole bhabana ase koa time te tai, "Oh, ahibi na," koina tai pra moi ke enaka phone kuri thakise. So, ahi kena bishi khushi paise. Viewers, moi tai khan family ke, nohoile tai khan ke toh moi eku dibole nathakibo. Hoile bi tai khan laga ghor opor te, tai khan laga family opor te jiban bhal thakibole moikhan laga Isor pra he bless kuri dibi koina aji laga video bishi khushi pa opor te apni khan ke etu koi di kena aro aji laga content toh yate pra ses kuri ase. Thank you. Thank you. Thank you de, sir.